Rydym yn falch iawn o fod yn rhan o'r weledigaeth i greu Cymru ddi-fwg erbyn 2030. Mae pob un ohonom sy'n gweithio yn y gwasanaeth iechyd genedlaethol yn delio'n ddyddiol ar effaith y mae defnyddio tobaco yn uchel ar iechyd ein cymunedau. Mae tiroedd ysbytai di-fwg yn rhan bwysig o amddiffyn ein staff a'n cleifion a dod yn genedl ddi-fwg. Felly beth mae hynny'n ei olygu i bob un ohonom sy'n gweithio mewn ysbytai yng Nghymru? Mae pob ysbyty ym Mwrdd Iechyd Addysgu Powys bellach yn ddi-fwg o dan ddeddfwriaeth a gyflwynwyd yn 2021. Mae hynny'n golygu nad oes neb gan gynnwys cleifion, staff, chontractwyr ac ymwelwyr yn cael ysmygu yn unman ar dir ysbytai. Gallai unrhyw un sy'n torri'r gyfraith wynebu dirwy o hyd at 100 punt a gallai aelodau staff wynebu camau disgyblu. Rydym wedi ymrwymo i helpu pawb sy'n cael ei heffeithio gan y newid hwn, gyda chymorth rad ac am ddim o ansawdd uchel trwy ein gwasanaeth Rhoi'r Gorau ysmygu helpa fi i stopio. Mae'r gwasanaethau hyn yn rhoi'r cyfle gorau i bawb sy'n ysmygu wneud newid a chyfle i bawb sy'n gofalu am smygwr agor sgwrs am Rhoi'r Gorau iddi. Mae helpu i gadw ysbytai yn ddi-fwg yn fusnes i bawb. Mae'r holl staff yn llys genhadon ar gyfer ein polisi ysbyty di-fwg. Mae unrhyw aelod o staff, os ydyn nhw'n teimlo'n gyfforddus, yn cael ei grymuso i fynd at ysmygwr i ofyn iddyn nhw beidio ag ysmygu ar y safle. Rydym wedi datblygu rhai awgrymiadau i helpu i fynd at ysmygwr yn ddiogel, yn seiliedig ar dystiolaeth o'r hyn sy'n gweithio. Yn gyntaf oll, byddwch bob amser yn dosturiol ac yn sensitif. Dydych chi ddim yn debygol o wybod am amgylchiadau personol y person, efallai y fod yn delio â newyddion anodd. Cyn mynd i fyny at rhywun, gwnewch asesiad cyflym o'r sefyllfa, edrychwch ar iaith eu corff. Ydyn nhw'n ymddangos yn gynhyrfus, dan straen neu'n ofidus? Ydyn nhw ar eu pen eu hunain neu gyda grŵp? Ydyn nhw'n ymddangos fel petai nhw'n gallu cymryd eich cais yn gadarnhaol neu'n negyddol? Mae tystiolaeth yn awgrymu bod yna nifer o ffyrdd i ddechrau sgyrsiau parchus ac effeithiol. Torrwch yr ia i farnu pa mor dderbyniol fyddan nhw. Fe allwch chi ddweud, mae hi'n oer allan yma heddiw, neu ydych chi'n iawn? Dechreuwch gydag ymddiheiriad. Mae'n ddrwg gen i, ond a oeddech chi'n gwybod na chaniateir ysmygu ar unrhyw le ar dir yr ysbyty. Arhoswch yn gyfeillgar ac yn gwrtais. Gofynnwch yn dyner iddynt roi'r sigaret allan. Fyddech chi'n meindio roi eich sigaret allan neu symud oddi ar y safle i ysmygu os gwelwch yn dda. Efallai y bydd yn rhaid i chi esbonio pam mewn ffordd glir rhesymegol. Rydym yn amgylchedd ddi-fwg i hybu iechyd ein cleifion, staff ac ymwelwyr. Dyma'r gyfraith yng Nghymru bellach. Gallech hefyd ddilyn y cynnig o help i roi'r gorau iddi. Os hoffech gael cymorth i roi'r gorau i ysmygu, mae cymorth am ddim ar gael gan helpa fi i stopio. Os yw'r person yn glaf, gofynnwch yn dyner os ydyn nhw wedi cael eu cyfeirio at dîm ysbyty helpa fi i stopio. Os na, argymhellwch ei bod yn siarad â'i nyrs i gael mynediad at y cymorth sydd ar gael. Eich diogelwch sy'n dod yn gyntaf bob amser. Ewch at ysmygwr dim ond os ydych chi'n teimlo'n gyfforddus yn gwneud hynny. Os na fyddant yn ymateb yn gadarnhaol, gadewch ar unwaith a rhowch gwybod am unrhyw ymddygiad anerbyniol fel y disgrifir yn eich gweithdrefnau lleol. Diolch am wylio'r fideo hwn a gobeithio'n eich bod yn gweld manteision safleoedd ysbyty di-fwg ar draws Bwrdd Iechyd Addysgu Powys. I gysylltu â helpa fi i stopio, gall ysmygwyr ffonio dim 800 85 2219, textio HMQ i 80818 neu fynd i helpafistopio.cymru i gael cymorth arbenigol am ddim gan y Gwasanaeth Iechyd Genedlaethol.